Prvi zabačaj i odmah ulov. Evo ga. Moj druže. Ma nema, doktor sam, majke. A sad šta sam ulovio? Sam Bog zna. Sipu, pretpostavljam. Eto ga, Vladimire. Doktore. Vladimire, doktore. Evo ga. Za moje daljce. Da vide kako to izgleda. Evo ga. Kako to izgleda uživo. To ovako izgleda uživo, ljudi. Evo ga. Vidite. Prvi zabačaj i odmah šus. Eto, a varalicu sam dobio od mog prijatelja Hrvoja Šumića. Tu iz Dubrovnika prošle godine. Savršeno. Evo, super.